Aji laga video suru nohoa age te ekta kahani kobo. Ekta bosti te ekta dangor jungle thakishe. Aro bosti manu khan pra etu jungle pra ghor te cholabole khuri, ghor banabole khuri, nohole bamboo, nohole dusra products khan ki forest pra pai, etu khan toh pai kena buhi kena thakishe. Ekdin achanak etu forest pra ekjon manu ekdam polai polai kena ahishe, hala chila kuri kena. Eneka hoa pra bosti manu khan ahai kena taike hudishe, "Ki hoishe?" Koa time te etu polai kena aha manu pra koishe ki, "Etu forest te tiger ase. Tiger pra moi olopman khai dia nai. Moi laga dao, khang, khuri khan bi sob rakhi kena moi toh eneka jubujusti bachi kena ahise," koi kena koishe. Eneka hoa pra bosti laga elders khan pra koishe ki, "Etia toh bosti manu khan kun bi jungle te najabo," koi kena. Eneka thaka time te din jai ase, week jai ase, months jai ase. Bosti manu khan etia toh niju kitchen te cholabole khuri tak bi nathaki na bishi dukh paise. Eneka thaka time te bosti manu khan pra ekta manu la ghor pra khuri khan toh kini kena cholai thakishe. Etu laga khuri beka la toh bosti laga elders khan pra hunise. Eneka huna pra etu kun pra bekai ase na etu janibole bosti elders khan etu laga ghor jaise. Eneka ja time te etu ghor malik tu hoile poila tiger ase koa etu manu hoi kena paise. Ena hoa pra bosti manu khan pra tai tu village court te loi jai kena, bosti manu khan tu eman dukh pai ase khuri napai kena. Hoile tui etu khuri tu kut pra loi kena bekai ase, kobi koa time te etu manu pra tai pra misa misi nohoa kam kuri thaka tai laga dark truth tu reveal kurise. Tai pra koise ki, "Poila moi tiger ase koi kena polai kena aha time te, apna khan etu moi laga kotha ke sob biswas hoise. Apna khan pra tiger toh hosa bi ase na nai, etu bi check kura nai. Etu nimite moi advantage loi kena, etu laga jungle prai moi khuri khan toh lokai lokai kena kati kena eneka bosti manu khan ke bekai ase," koi kena etu manu pra koise. Aji laga video te, etia moi pra koa kahani tu ki meaning ase, etu laga kahani ke base kuri kena video ani di ase. Hello viewers, once again, apna khan sob ke moi laga channel aru etu notun update kura video ke welcome kura first te janai di ase. First te viewers khan majo te kunuba notun manu khan moi laga channel te ahai kena ase koile morom pra moi laga channel ke subscribe kuribi aru aji laga video bhal ase koile bi morom pra like, share, comments kuribole etu first te janai di ase. Age laga moi pra koi dia kahani te koa nisna, tate etu ase, tate etu ase koile moikhan achanak moikhan jai kena nasai koile bi biswas kura dunia te moikhan buhi na ase. For example, ekjon manu tu bishi bhal ase koile sob manu pra tai tu kineka ase etu najani kena bhal ase, bhal ase, bhal ase kobo. Aro ekjon manu tu bia ase koile sob manu pra tai ke tai tu hosa bi kineka ase najani kena tai tu bia ase, bia ase koa dunia te moikhan buhi kena ase. Ki jane, moikhan pra bia ase koa manu tu bhal hoi kena bi pabo pare in reality te. Aro moikhan pra bhal ase koa manu tu hoile in reality te bia hoi kena bi pabo pare. Moikhan etu tu najani kena andas te moikhan ki huni etu ke believe kura laga dunia te moikhan buhi kena ase. "Everything that glitters is not a gold," koa nisna. Sob cheez tu hoile, hosa tu hoile, sob hosa nohobo. Misa ase koa tu hoile, sob cheez tu misa nohobo. Aro "Seeing is believing" koa nisna, ki jani hosa bi hoi thakibo pare. Aji laga video te India laga sabse famous YouTuber Dhruv Rathee, kuntu Indian citizen manu ase aro kuntu YouTuber ase, tai laga channel te etia 20 million subscribers ase. Tai pra Modi ji pra Indian manu khan ke kinaka brainwash kuri di ase, etu laga opor te tai video upload kurise. Enaka hoa pra moi etu laga video opor te reaction kuribole etu video loi kena aha ase. First te moi pra koi dia nisna, "Everything that glitters is not a gold" koa nisna, tai pra koa tu kiman misa ase aro kiman hosa ase, aro "Seeing is believing" koa nisna sob bi hosa hobo pare. Etu pra moikhan sob pra etu video ke eki logote sai jabo. प्रधानमंत्री मोदी को ये परमात्मा मानते हैं, उनकी पूजा करते हैं। ऐसा कैसे हो सकता है कि एक पॉलिटिशियन को लेकर लोग इतने अंधे हो गए हैं? और ये इकलौते नहीं है, मैंने पिछले वीडियो में आपको उसके कई और उदाहरण दिए थे। बीजेपी के टिकट पर तो कुत्ता भी खड़ा हो जाए, हम जिता दें। ये सच है, अगर कुत्ता भी आएगा, उसको भी जिताएंगे। ये तो फिर अंधविश्वास। नहीं, भक्त हैं, अंधविश्वास नहीं है, हम भक्त। वो भगवान है हमारे, हम उनकी पूजा करते हैं। ऐसा हुआ है इमोशनल मैनिपुलेशन और ब्रेन वॉशिंग की वजह से। एक बड़े स्केल पर देश में लोगों का ब्रेन वॉश किया गया है। First point te Dhruv Rathee pra koa tu hoile, kile Indian manu khan pra eku najane kena Modi tu bhal ase, bhal ase koi ase. Aro even Indian manu khan para tai tu bhagwan nisna mani ase. Etu tu hoile Modi ji para Indian manu khan ke brainwash kuri dise. Etia brainwash tu kinaka kurise, moikhan etu points by points moikhan sai jabo. जून 2013 की बात है दोस्तों, writer Nilanjan Mukhopadhyay ने एक किताब लिखी नरेंद्र मोदी के ऊपर। ये एक बायोग्राफी थी। इस किताब में लिखा गया कि कैसे नरेंद्र मोदी जब 6 साल के थे, वडनगर रेलवे स्टेशन पर गुजरात में वो चाय बेचा करते थे। मित्रों, मैं बचपन में रेल के डिब्बे में चाय बेचता था। ये चाय बेचने वाला किस्सा तभी से लेकर नरेंद्र मोदी की संघर्ष की कहानी का ये एक major talking point रहा है। लेकिन कितनी सच्चाई है इन बातों में, बहुत से लोगों ने time to time सवाल उठाए हैं। जैसे कि नरेंद्र मोदी के बचपन की ये फोटो देखिए। वे 1950 यानी 1950 में पैदा हुए थे। क्या उस समय किसी गरीब परिवार में पैदा हुए बच्चे के पास ऐसे कपड़े होंगे? जरा खुद ही सोचकर देखिए, सूट तक पहन रखे हैं इन्होंने अपनी बचपन की फोटोज में। और नरेंद्र मोदी अपने आप को गरीब ही नहीं, बहुत गरीब परिवार का बताते हैं। एक दूसरे आर्टिकल में नीलांजन बताते हैं कि नरेंद्र मोदी के पिता के पास इतने पैसे थे कि वो मोदी और उनके भाइयों को स्कूल भेज पाए। इंडिया की बात करें तो हाल ही में हमने देखा electoral bond scam. मैंने पूरा वीडियो बनाया इस पर कि कैसे ये एक घोटाला नहीं बल्कि घोटालों का भंडार था। बहुत सी कंपनियों को इससे फायदा हुआ और आम जनता को नुकसान। पिछले 10 सालों में प्रधानमंत्री मोदी के मित्र जैसे कि गौतम अडानी भरपूर तरीके से अमीर बनते रहे और देश के 80 करोड़ गरीब लोगों को 5 किलो मुफ्त अनाज लेने पर मजबूर कर दिया गया। बेरोजगारी और महंगाई ने गरीब लोगों की कमर तोड़कर रख दी है आज के दिन। अब तो ऐसी सिचुएशन आ चुकी है कि नरेंद्र मोदी खुद को गरीब परिवार का बताते हुए जिन राहुल गांधी को एलीट वर्ग का प्रोजेक्ट करते थे, युवराज कहते थे, आज वही राहुल गांधी खुल्लम खुल्ला गरीबों को कह रहे हैं कि वो गरीबों के हैं और नरेंद्र मोदी अडानी अंबानी जैसे अमीर सेठों के हैं। मार्च में आई इस रिपोर्ट को देखिए, भारत में इनकम इनइक्वालिटी 100 साल में सबसे ज्यादा हो गई है। इतनी बुरी हालत अंग्रेजों के जमाने में भी नहीं होती थी। सोचिए कि ये कितना डीह्यूमनाइजिंग है। तो इन सब चीजों के चलते नरेंद्र मोदी की ये जो गरीब परिवार वाली ब्रांडिंग थी, अब ये लगभग खत्म हो चुकी है। First point te Dhruv Rathee para koi hisab te Modi ji para tai tu hoile chai beka manu ase, aro tai tu ekdam dukhiya manu ase, etu koi kena brainwash kuri ase koise. Modi ji tai para koise ki tai tu Gujarat te cha bekai kena ahi ase koi kena. Hoile bi Dhruv Rathee para koi hisab te 1950s te hi Modi ji laga photo collection ke saise koile tai tu ekta well to do family te dangor hua nishina thakise koise. Aro ekta writer para koise ki Modi ji laga papa tu hoile tai laga bacha khan ke studies aro education dibole well to do thaka family ekta ase koise. Aro Dhruv Rathee para koa tu hoile India te dhun manu tu hoile dhuni manu hoi jai ase, aro dukhiya manu khan tu aro bi dukhiya manu hoi jai ase koina koise. Dhruv Rathee para koi ase ki dukhiya manu khan aro dhun manu khan majo te income inequality ase. Dhruv Rathee para koa apna khan sob ke janai di ase, etu bi apna khan bhabana kuribi kiman misa ase, kiman hosa ase. दूसरा हिस्सा यहां पर आता है उनके परिवार को लेकर। व्हाट्सएप पर और गोदी मीडिया के जरिए आपको बार बार बताया जाता है कि नरेंद्र मोदी इतने महान हैं क्योंकि उन्होंने देश के लिए अपने परिवार को छोड़ दिया, अपनी पत्नी को छोड़ दिया। देखो, वैसे ये एक पर्सनल मामला है, किसी पति पत्नी की आपस में ना बने, ये कोई बड़ी चीज नहीं है, बहुत से लोगों के साथ ऐसा होता है। लेकिन यही लोग खुद इस पर्सनल बात को बीच में लाते हैं इसे अचीवमेंट के तौर पर दिखाने के लिए। देश के लिए पत्नी को छोड़ दिया, कोई सेंस है इस बात की? मेरे देशवासियों, मैंने घर, परिवार, सब कुछ देश के लिए छोड़ा। इसका साइड इफेक्ट ये हुआ है कि बहुत से हिंदू युवा ब्रेन वॉश हो गए हैं। होना ये चाहिए कि वो अच्छे से पढ़ लिख कर कुछ बने, काम धंधा करे, कुछ कमाए और अपने माँ बाप की सेवा करे। लेकिन नहीं, कुछ यूथ की क्या हालत हो गई है कि वो हाथों में तलवार लेकर मस्जिदों के सामने घूम रहे हैं। उन्हें भी अपने परिवार से, अपने माँ बाप से कोई मतलब नहीं। Aro second point te Dhruv Rathee para koi hisab te Modi ji para kinaka Indian manu khan ke brainwash kuri ase koile tu nation nimite moi laga ghor manu khan, even moi laga maiki bi chari dise. Enaka koa para manu khan bishi brainwash hua koi ase. Hoile bi Dhruv Rathee para koa tu hoile kile niju ghor manu khan chari dia aro even niju maiki chari dia tu hoile ekta achievement nishina kile bhabana kuri ase. Etu nimite youngsters khan olta niju baba ma ke bishi bhal para likha pura manu hoi kena sa lak tu hoile Modi laga kotha huna para niju baba ma khan chari kena nohole niju baba ma khan ke hisab nathaka bishi olai ase koi kena Rathee para koa etu janai di ase. Etu bi kiman misa ase, kiman hosa ase, apna khan bhabana kuri sabi. और selling point number 3 अब आता है फकीरी। नरेंद्र मोदी अक्सर कहते हैं कि उन्होंने भिक्षा मांगकर गुजारा किया। मैं 35 साल तक भिक्षा मांग करके खाया। सवाल ये कि वो एमएलए पहली बार बने 2002 में, तब उनकी उम्र होगी 52 इयर्स, लेकिन उससे पहले 90s में ही पता नहीं कैसे उन्होंने फॉरेन टूर्स कर लिए। ये फोटोज देखो उनकी, आईफिल टावर के सामने पेरिस में, व्हाइट हाउस के सामने अमेरिका में, हॉलीवुड के सामने, लंदन गए वो, मलेशिया गए। क्या 40 साल भिक्षा मांगकर इतने पैसे कमाए जा सकते हैं कि फॉरेन के टूर्स कर ले 90s में? और साथ ही साथ इसी बीच में नरेंद्र मोदी ने बीए और एमए की दो डिग्रीज भी कर ली अलेजिडली। ये कैसे हो गया, आप ही बताओ दोस्तों। लेकिन पूरी दुनिया में आपने ऐसा कोई फकीर देखा है जो 1,40,000 का चश्मा लगाता हो? अपनी बूढ़ी माँ को नोटबंदी के लिए लाइन में खड़ा कर दिया और खुद घूमते हैं 12 करोड़ की मर्सिडीज में। प्रधानमंत्री मोदी की यूएस विजिट की इन फोटोज को देखिए, एक दिन में चार बार कपड़े बदलते हैं। The print में लिखे गए इस आर्टिकल को देखिए, उत्तराखंड और हिमाचल जाते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने 8 घंटे में चार बार कपड़े बदले। अगर ये फकीरी वाली बात भी नहीं बैठती लोगों में, तो इस सब के बाद अगला हथियार आता है कि इनको भगवान का अवतार ही बना दो। ये एक बार नहीं, दो बार नहीं, बल्कि कितनी बार, कितने नेताओं ने बार बार प्रधानमंत्री मोदी को भगवान से कंपेयर किया है। और मोदी जी भारत के लिए भगवान का वरदान बन के आए हैं। भगवान ने ही मनुष्य के रूप में नरेंद्र मोदी जी के रूप में अवतार लिया। हमारे माननीय प्रधानमंत्री जो खुद भगवान स्वरूप है। Third point te Modi ji pra kineka Indian manu khan ke brainwash kuri ase koile toh, Dhruv Rathee pra koa hisab te, tai tu eku nathaka manu, tai tu jobless manu ase koa pra India manu khan bishi brainwash hoise koise. Tai pra koi ase ki 40 years tai toh beg kuri kena khai thakise. Hoile bi tate Dhruv Rathee pra reveal kura toh hoile, tai laga 40s te toh tate dorja khan bi bishi thakise, aro education graduate kura bi bishi thakise. Etu toh hoile kineka kurise? Tai iman poor ase koile toh, tai bhik mangi na berai thakise koile toh, etu khan toh kineka achieve kuribole parise koi kena Dhruv Rathee pra koise. Dhruv Rathee pra koa toh hoile, eneka jobless manu pra ajikali toh hoile 1.4 lakhs laga sunglass lagai ase, aro 12 crores laga Mercedes te berai ase. Eneka toh kineka hobole pari ase ekta jobless manu toh koi kena Dhruv Rathee pra koise. Etu opor te apna khan bi comments kuri sabi, kiman hosa ase, kiman misa ase. इस cult of personality में प्रधानमंत्री मोदी का सबसे बड़ा कार्ड है सब जगह फोटो चिपका। बाद में मुझे समझ आया कि out of sight is out of mind, यानी नजर से बाहर तो दिमाग से बाहर। और इसकी उल्टी एक टैक्टिक है, जितना नजर में रहोगे उतना लोगों के दिमाग में घुसोगे। अखबार पर नरेंद्र मोदी, रेडियो पर नरेंद्र मोदी, टीवी चैनलों पर नरेंद्र मोदी, फेसबुक पर नरेंद्र मोदी, पेट्रोल पंप की होर्डिंग्स पर नरेंद्र मोदी, सड़क पर पोस्टर छपे हैं, गूगल एड्स पे करोड़ों खर्च करके अपना चेहरा दिखा रखा है हर एक सरकारी स्कीम के इश्तिहार पे। अरे ये सब तो छोड़ो, कोविड वैक्सीन के सर्टिफिकेट पे भी नरेंद्र मोदी। सेल्फी पॉइंट्स तक बना डाले इन्होंने जगह जगह। 2022 की इस रिपोर्ट को देखिए, आईएनबी मिनिस्ट्री ने बताया कि सरकार ने 8 सालों में 6400 करोड़ से ज्यादा रुपए खर्च किया एडवर्टीजमेंट्स पर। हर रोज का 71 लाख रुपए तो अखबारों में ऐड देने में लगा दिया। और ये सब तो सरकारी पैसे से चलने वाली एड्स। हर जगह नरेंद्र मोदी। Last point te, Dhruv Rathee pra koa hisab te, Modi ji pra kineka Indian manu khan ke brainwash kuri ase. Sob jaga te Modi hi Modi. Etu mohan sob pra bi experience kuri ase. WhatsApp te bi, YouTube te bi, Facebook te bi, aro kut kut public places te bi Modi laga poster toh pabo pabo. Eneka hoa pra Dhruv Rathee pra koise ki, out of sight is out of mind. Nadikha toh hoile dimag pra hatai di. Hoile bi kiman mohan chukur pra dikhi thake, etu manu toh mohan laga dimag toh uthi jai. Eneka hoa pra Modi bhal nohobi hobi, tai sob jaga te dikha pra toh hoile, sob manu pra, "Tai toh bhal hoa pra ase naki? Tai toh famous manu hoa pra ase naki? Tai toh ekdam bhal leader ekta hoa pra sob jaga te ase naki?" bhabana kuri kena manu laga dimag toh brainwash kuri kena Dhruv Rathee pra koise. Etu bi kiman hosa ase, kiman misa ase. Aro etu poster aro media khan ke tai laga photo chepabole aro tai laga photo khan kut kut te eneka advertise kuribole crores and crores poisa tu, India laga poisa tu phelai kena kuri ase koina Dhruv Rathee pra koise. Aji laga video te first te moi pra ekta kahani koa nisna, manu ekjon pra tiger ase koa ke sob manu pra believe kura nisna, antas te hosa bi tiger ase na nai koina chai kena tu sa nai, hoile bi ase bla koina sob manu believe kura nisna. Indian citizen manu khan Modi bhal ase, Modi bhal ase koi ase, sob manu bhal ase, bhal ase koi ase. Etu nisna mohan buhi ase na nai? Dhruv Rathee pra koa tu hoile kiman misa ase, kiman hosa ase, kobole napare. Hoile bi aji laga video te apna khan sob ke once again, everything that glitters is not a gold koa nisna. Dhruv Rathee pra koa kiman hosa ase, kiman misa ase, mohan sob analyze kuribi, aro apna khan sob bi tu comment section te kuri dibole aji laga video eman te khatam kuri di ase. Thank you everyone for watching my video and see you on my next video. यहां मैं आप लोगों को धन्यवाद करना चाहूंगा, क्योंकि आप लोग इतने जज्बे के साथ इनकी इस झूठ और नफरत की फैक्ट्री को तबाह करने में लगे हुए हो। हमारे इस मिशन 100 करोड़ पर लगे रहिए। मुझे यकीन है कि हम इकट्ठे मिलकर देश को बचा लेंगे। इनकलाब जिंदाबाद। जय हिंद।